nami ostatnia dzisiaj grupa, najliczniejsza grupa przed nami w tej chwili. Grupa teoretycznie jest z Sulęczyna, ale z sąsiednich gmin również pochodzą. Jest to Ruch Gotów. Wiemy, kim byli Goci, to ludzie, którzy byli tutaj przed Kaszubami, rzekomo zostawili po sobie kamienne kręgi. Inaczej grupa nazywa się Teatr Młodych Gotów. Zrzesza młodych ludzi w wieku od 15 do 19 lat oraz grupę weteranów oraz opiekunów, z których tatusiem mieni się Darek Narlok, a dyrektorem teatru jest Tomek Jakubowski. Piszą o sobie: łączy nas konstruktywna energia, niesztampowość i ciekawość świata. Opiekunowie kochają niektórych swoich opiekunów. Grupa Młodych Gotów spotyka się co 2 tygodnie na tak zwanych zlotach gotów. To swego rodzaju biwaki teatralne, zaczynające się w piątek po południu, a kończące w sobotę przed obiadem.
Gotów Sulęczyna. Obejrzeliście pierwszą część spektaklu. Ne moće go da